En ass de Barmhäerzegen, der ganz këmmer reisen. O Gott, mäi Gott, du gesäis mech, du kenns mech, du bass mäin Hafen a mäin Ënnerdach. Ech hu kee gesicht a wäert kee sichen ausser dir, kee Batt hunn ech betratt a kee wäert ech betrieden ausser de Batt vun denger Léift. An der däischterer Nuecht vun der Verzweiwlung dréit sech mäi Bléck voll Erwaardung a voll Hoffnung dem Muere vun denger Gonscht, déi ouni Grenzen ass, zu. A moies, wann et hell gëtt, gëtt meng mackeg Séil erfrëscht a gestäerkt am Gedenken un deng Schéinheet a Vollkommenheet. Weem d'Gnod vun dengem Erbarmen hëlleft, dee gëtt der Wären och nëmmen eng Drëps zu engem onendleche Mier. An de kléngsten Atom wäert ënnerstëtzt duerch d'Ausschéisse vun denger Léift a Gattheet wéi e stralende Stär liichten. O du Geescht vun der Rengheet, du deen eis Genereis mat allem versuert, stell dei begeeschterten an entflamten Denger ënner däi Schutz. Hëllef him an dëser Welt standhaft a bestänneg an denger Léift ze bleiwen, an erlab dësem Vugel, deem seng Flilleke gebrach sinn, Schutz an en Ënnerdach an dengem hellegen Nascht um himmlesche Bam ze fannen. Abdu'l-Bahá. O du Geescht vun der Rengheet, du deen eis genereis mat allem versuert, stell dei begeeschterten an entflamten Denger ënner däi Schutz, hëllef him an dëser Welt standhaft a bestänneg an denger Léift ze bleiwen. Hëllef him an dëser Welt standhaft a bestänneg an denger Léift ze bleiwen, an erlab dësem Vugel, deem seng Flilleke gebrach sinn, Schutz an en Ënnerdach an dengem hellegen Nascht um himmlesche Bam ze fannen. Abdu'l-Bahá.